lungdam thei mah le mate guai kei ve, lungdam thei na kikhop zong nuam sa ngei kei bang maw. Tua sung teng pen vak suk vak tua zong kiman leklek ci ni mate haksatna kituak toto mawk in. Tua bang kei bang tuak dekdek ci ni na, tua kawmkal pan zong tua pan kem in, kawmkal sung zong ka vaknate zong kipiakna om lo. Zan hal, zan ni ciang zong he sian hong zat uh a, mel theite ka zat uh lum na, tua pan ei pawlte kiang zong va vang thei na, mun khat a va vang thei na, tua zong sanpia lam in kilau mahmah mate hang le tua pan gualzawhpi gel tui lap zong pia tua nam lo. Tua in vakna tuamtuamte zong hi siapa siat tuang lo tung in vak hi khang el in cina, kikhawm lap in te ka ci lian kei bang bel kikhawm lap zo lo suak un cina. Hang ana i tawm hang na Topan mate note nih le thum na om vua le na laizang vua om ning a ci Topa min suanga eite pen a kalsuan hi man ne khangnote zong lungdam ei guai. Ina kei thu gen ding in hong kikhawm leu cin cingtak kei lo ding mate, ina no teng pen Topan a zang semsem ding hi man na mailam zong khangno sung zong hong lawm ngiat na ding ci nei guai. No mahmah hong kihat sat suah mai un la ci ni maw. Lei khat le khat tha kipiakna pen kicing zo lo ci ni na. Lungdam mahmah in khangno pai teng zong. Tua pan hi dan a vai a gel mahmah Sia Tuang Boih maw taw. Ina amah zong thanem un nak tam lo ding ina hiang ina hi dan a tha bale thanem het lo a mate hong zom to suak Bible study ahi zong. Hi dan a kikhop ahi zong hong zom to suak pawlpi tang a hong ding Sia Tuang Boih mahmah zong. Tua pan a zahtakpi thupha piaksak ding hi ci-in a zahtakna pia ing. Na tuni zong hun hong seh takte kei bang. Zani pana thei vat panin a mate, ina lawm mahmah ngei kei bang. Ina, tua teng tawh. Lun teng zong zani thei maw taw, tua dan ina, tua teng tawh mau zong den pana pai le mau zing ciang ding sak kha in maw taw. Tua teng tawh, ina kithong tawh ina tua teng. Tua teng tawh ina tua. A hiang Topa nong lemsak ei maw lun. Tua dan ina, tua teng ina i, inn kikhop pen, Sia Tuang Boih mahmah zong thei dan a gel, kum tampi tak gel khit hi na. Bang thupi sak uh mah ngei. Topa na gualzawh semsem ding hi ci-in a kei bang tha pia mahmah ing. Ina thanem un a Topa na thakauhna piak semsem nang ci-in a thu ngenna bang ka phawksak hel zen maw. Thupi sa luang i siapa mahmah zong maw. Ina tuni bel ken bang i gen thei tuan nei tuan lo mate hang ina siate na nong pia zel, Sia Tuang Boih hi zong, Sia Tuang No hi zong a, nong khiat zel takte kei bang kicinna zang kha zong nei lo pi mah ci-in a. Thanem ngeungau zia khat ve ciang a Topa nong zang hi le lo hi ci-in a. Ana sang zong kha hi man na kei bang siate thugen ngaingai zong bel tha ngah zo ci-in a. Hang a tuni-in a siate hong sehna dungzui in a hong kiging to suak hi ing in a. Gen ding bel tampi om kawmkal ci ni mate, gen ding tam om cih takte leitung thu bek zong tunte hun zang pawlkhat in leitung thu gen in zaknop kisa peuhmah mate. Hang Lai Siangtho gen ciatciat te zaknop kisa nawn lo. Lai Siangtho in Mangmuhna sung bang ci hiam cih leh ni khat nite leitung mite in bil thak natna ngah ding hi ci. Tua pen ci thak hi lo na, thu zaknop nong za nuam ta ding a ci uh hi. Tua dan pen tunte ki-update to ci mai dia guai, thugenna bek zong. Tua dan ahih ciangin leitung thu pen kiza nuam lo ta. Ina tua laibung thokhia pa bang ina Mangmuhna lian 13 a neu 15 na thokhiat bang. Ina ei ga bang tung dek tan cin. Tua bang hi leh pen i sapi ina hu muam ina mate. Sapi ina mate hih milim khat hu muam ding a cih pen mate Mangmuhna sunga. Tua milim pen pau thei cih pen tun i ai te hi ta hi. Da huai mahmah mate guai. Biakinn kikhopna pen hiah ka semsem ding. Tua pen nakpi tawh hanthawn mah khangnote bang liau ding maw. Sian nang tam ta ding. Tua ciang hi nasepnate a tu nei bang. I nasep kizong ta ci maw, nasepnate zong AI siam lote kila lo ding cih khawng thu gingsak ta maw guai ve. Tua ciang American kumpipa bangin zong a gama pai dingte zong khaktan kei cih khawng. Ina AI siam ding kot vale hi vale na khempeuh. Vale siam mahmah ding tua lo a, piang thei lo. Tun pawlpi khat bang a siate zong za ngei nu, za ngei ni na ei mimal khat ciat zong. Pawlpi sung bang a zong AI tawh sayin sit ta cih khawng mate guai. Manlang mahmah cih mawk hi. Tua dan hi gam khangto lo ta ina. Tuni a van khat pai zingte thak den kei. Tuni a van khat pai zingte, a zingte a van khat pai zingte thak kik den kei tak ciang a. Tua kawmkal a kinungta hi mawk in. Kei bang pen ka lungkham toto mawk ai ve, i naupangte sangkahna khawng zong mate guai. Inn pan deihtak i kikhal hang a lawm le gual tawh bang ci ding hiam. Kilungkham mahmah ina. Tua dan ahih manin i leitung pen sia tektek a. Kampau mukpau na leng nakpi tak kidop huai sa hi. Kei bang ina khatvei hi ka nau khat in te, ka nau tum pen pan te ciang pakal gate pang no. Ina bang ci hiam ci leh amah pen zu ne lo mahmah ciang bang sia ci ta sia ka nau zu. Kei bel kikhel baih su deuh in ah. Nung a man 4 pan hong ciah tua ko in hong tung ai ve ka nau. Zu kham lo mahmah lai. Bawng gom hong tak ka nau bang. Amau kiangah te pen tam pei a tawh kibawl ci se maw. Kan hang hoih het lo dan hi in ah. Bawng gom hong tak ci nau bang ci zen na hi hiam ci in ah. Ngau ngai na zingsang ciang hoih, a nitak ciang hoih lo ziau ci dan. Tua ciang a tawm vei sung dik tak ka khal vua le pen, amah sakawng duh luai cia ci na kei bang bel. Sakawng cia na o cin phal mai tua kei le liang tam te. Phal kul e. Phal kul cia tua dan tua i zol kul thai cia ci kei bang. Phal lel na tua tak ciang amah zong. Sawsawt te hong hoih maw ka bek lungdam nan maw hong hoih na. Tua khit zawh ciang misi nei sese ve nun tua pana pai lo phang i ka piu tai kua ka piu hong sih takte. Tua te hong sia kikhiau ci pak mai ni. Ina, i tanute khong pen zu ne sa ne bek mai cia. Hong ne kik kha maw ka cia tua tak cia tai giat a galkap teng phin kha maw. A khut me kheng si dem te da da lak ko pa ma pen thokha sa tong cia lai ma mi tat hi na. Dah citak kidan tua pana Tedim dai le ka puak to suak kai ve puak. Tua taka hia sia tuang lo te mel thei mah mte, sia zang te khat a ong ong bilbel tua tuang to sak gawp in gim peuhmah ngei cia hol pan zong maw, ana peuhmah ngei na ko zong. Tua pan Tedim pan zong, ute kiang zong, yak thei nei lo hang he, kam siam bek tu na na khat bo ya i nau. Galkap ten kap luk sawm hei ci dan dong hi na tua dan hi na, in pia na tung thei ci ni na tua dan dong ka tua pa tun kikhel ta hi na nuam mahmah ung. Na ka ci nopna pen leitung siatna kawmkal ah, tua dan a kidiah kha ko unau bang tua pan a dam tak bang khel to ci mawk dih ni. Tua kawmkal pan in ah i bang zong mate tua dan a, a siang i kawmkal pan thugen thei ding ci khong ka ngaihsut te ka khitui luang ngang hi. Ka khitui luang in ah. Aw, khatvei ni, khatvei khat Sia Kim, phai a Sia Kim hong na bang ci hiam ci leh, mission ka sep ciang maw, ko innkuan in la sa san guitar tum tum kai ve vong ci dih ci ne. Kei dot loh pia maw. Hi tua hong tung mah ve ci na, ka thang nemna bang khauh kik bilbel ci ni. Ina khat veve ka thang em ta la sa sa ko innkuan in mata la na pang thokha la sak pi pi la hun bawl pi Lai Siangtho sim pi tu kuma ka Lai Siangtho sawm mimal khat ciat a ka sawk te khong zong. A banban a nitak sim a lon ngah pi e. Kei a pan pan, tua pan ka zi a, tua pan ka tanu pen a ci dan a. Ka vek vua lon ngah ngiat ngiat in a tua teng tawh a kalsuan to ngiat ngiat in. Tua teng ka ngaihsut teh ahi lo ding na hi zen. I gam mial pute khong. Na sia tung tua dan hi ven lawm ci in a, tua ta ahi mawk maw ci in a. Tua teng tawh nong suak gawp mang in a kei bang ahi mawk in ci ci in a. Khat veivei kei kia ka hi hun hong zong om lawm le gual ka neih hun zong om zel. Ci in a na nuamsa mahmah e ka lawm le ka gual zong pen ken pahtawi siang ka lo ci mai in maw kam le muk in cin lo. Ai tak ciang a, tua hun takte zong, bang le, Satan in i kipum kha lai ta bang ci leng kiphel kapsak mah mate. Tua ciang pen zetna pen nang zaw nang ci in a kei bang tha nakpi tak ka lak laitak ahih manin ah, hih bang a hun hong pia siate mahmah zong zahtakna pia semsem ngei. Kei sia nang in ding hi leh, kei kicing vet lo mate. Mi a puk zaw ding ahi te. Ena Topa na khangnote na hi zong mate hi na thang pian kei thugen ding ngai te nong pai takte bang ka khitui bang luang liang ci ni maw lungdam mahmah ing ci. Tua teng kikhawm mate hi a sia nuai zong nulu ulu nai zong mate. Nakpi takin tekte zong nakpi tak lungdam mahmah ing ci gen nong ina. Tuni bel Isaiah thu tawm ci khat kikum leng ci gen nong ing. Isaiah laibu pen a huampi na bu nih a khenpi nih a kikhen mate theihsa mah bang ina. Khenpi nih in kikhen ina, khenpi khatna pen a lian 1 pan a lian 39 dong khenpi khat kici. Khenpi nihna pen a lian 40 pan a lian 66 dong pen khenpi nihna. Ina tua na khen lian a ve Isaiah kamsang pa in. Tua khenpi khatna bang na na hel deuh hiam ci leh lai a. Lai Siangtho ngat Isaiah na thukhenna tawh kisai mate, ama min thukhenna ci ngiat. Thukhenna tawh kisai tampi tak na kihel zaw. A khenpi nihna le lo ciang a lian 40 pan a 66 kikal pen khenpi nihna hi ven maw. Tua kikal sungah pen bang hel deuh hiam ci leh hotkhiatna. Topa Jesu in ei mawhna tanga hotkhiatna nakpi tak hel hi ci. Tua pen Isaiah in tua pen na mu lian le ca nam na khen khel hi. Tua teng i et tak ciang na en pak leng a. Tua khenpi nih sungah pen bang kimu hiam ci leh Isaiah a khiatna limlim pen bang kici hiam ci leh Topa in hotkhiatna hi hi ngiat hi pa min. Min khiatna nei ven maw. Kei bang le Cin Lam Khai, Cin Lam Khai ka pu in pen a phuah, ka pu min pen Thang Cin hi ve se ve mah mi bang ina. Thang Cin in amah bel vom khawng tawh na kilai ngei ci mate. Vom tawh na kilai ngen vom tham ngei ci vom hi vompite mate. Kilai ngen teipi tawh hi ci khawh na bang suang khawh kha cin a teipi dawn khuai ve ni la. Khang lui la teipite na mu ngeu tam kol de ram mate. Dek de dan tua khawh tawh vom tawh kilai ngen a khuai kha vet lo ci dan. Ka min pa tua dan om in ah, aw, hih pa pen kei tu hong neih ciang kei pen, bang hi, ka than nai zong mate, tua dan a kikhaikhia ding ci-in ah a min na na phuak dan hi. Min in a khiatna nei suak ve maw. Tua dan ahih tak ciang man zong na na phuak in hi, Isaiah zong tua bangmah na na kiphuak ci ni. Topa in ka honpa hi, ahih kei leh Topa in hotkhiatna hi ci-in ah a min na kiphuak hi ci. Tua pan ah ama at hun ah BC 740 panin ah 680 BC a na at ahi ve. BC cih pen before Christ hi-in ah, Jesu Khazih pian ma ahi ve. Before Christ, before. Khazih pian ma ahih ciang pen BC pen bang pan kituat hiam cih leh a tam pan a tawm a tuak soi guai nambat nei leu cin. A kum leh pai, niam pai, sawm a tawm pai. Hang a AD pan bang ci khangto cih mah de. Kei zong lamdang sa, koi pan ki, siate dong ding ka cih ciang, koi pan pan ahi tam ka cih ciang maw lamdang ka sa. BC pen bang pan a pan ahi tam, ta sang pen tua pan ka gel le maw. Pan niam suksuk, niam suksuk, tua pan a AD pan a kah tua, tua pai susi khin. After that ciang mate, AD cih. Tua pan a one, two, three a pai tua pan ahi ve. Tua dan ahih tak ciang lamdang ka sa na hi mah zong. Isaiah ki-at hun ah 740 pan a 680 a tuak suk ahi ve. Tua kikal ah Isaiah hong ki-at. Tua ciang khenpi nih na hong khen hi ci-in ah a thubulpi gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah thubulpi nih a kigenna sungah zong tuni kong gen ding pen a bu nihna, a khenpi nihna hong gen nuam hi. Hong sim pah ning ei. Isaiah lian 55 a neu 6. A kimuh theih hun lai-in Topa zong unla, a hong nai laitakin amah sam un. Khat vei hong sim kik ning. Isaiah lian 55 a neu 6. A kimuh theih hun lai-in Topa zong unla, a hong nai laitakin amah sam un. Topa in i Lai Siangtho simna thakin a thupha hong piaksak ta hen. Amen. Khenpi nih kikhen i cih mah bangin ah tuni-in ah i thulu ding a bang hiam cih leh Topa in hong ngak lai hi ve aw. Topa in eite hong ngak lai. Cin lam kha piangthakna hiam ciang ngak lai, kei piangthak kha na kham khat ve. Ham, kei piangthak kha ngak lai ciang. Tua kikal kilut kha. Tua ma ka piangthakna kong si mengmang leng. Kai sai na da huai te in ci mate. Tun ka ngaihsut teh lungdam luang e kei. Lungdam luang cia lungdamna. Lungdamna thu ka gen teh bang. Khat vei ka khitui luang dekdek ci dan e. Tua ahih tak ciang a pen Topa in hong ngak lai hi eite zong maw. Bale, i tel lohna khat om le zong, i siate pen muan thei ding tampi tak om, khawng siling sam lel ding hi hang. Khemte khawng siling hi tuan lo hi. Mimal innkuan te ken inn vakna khawng zong gen e maw, siate tawh ka vak teh hong sam un mate, kei zong ka hih theih zang gen ding, khawng siling genpih ding. Khem bek, khem bek ciang a bang ci le khawng siling ding kisa kha ci ni maw. Hei na zong kisam thei hi cih pen ken ka gen zelzel khat hi na. Nunga bang nulian mate hi, i pawlpi sa nulian, nulian in bang sian, ka tate piangthak nai bel lo ciang gen ai ve. Nulian hong sam leu cin a tua dan hi leh, ko zong mate hi ka kipiak theih bang mate siate tampi tak om mahmah hi ciang a hong sam leu ciang ken bai kha ken nulian zong. Hi mai mate cin amah zong a kha luang lum tuan cin a mate tua dan ahih manin a, eite zong khat ciat khat ciat mate. Nicodemus bang amah pen pawlpi sung kizang mahmah khin hi cia bang cia le guai. A pianthak ding zum e. Bang le pianthak ding zum e cia sun lai ta pai ngam hia, pai ngam lo Jesu kiang. Zan teng pai pan ahi ve. Min gen a hi pa piak in a kihel in piangthak lo cin a ko ding dah ahi ve. Tua dan ahi cia pen khangnote zong mate, tua dan maizumna nei kei zaw ni mate, ei e khantawn ding zaw hi cin a kibang hanthawn kei le kei zong tua dan mah zum ngei kai ve. Zum lo ngei. Ka kikhelna pen pianthakna nei vet lo e, kei zong mah ni dang lai a. Nunga khangno, nunga khat hong dot khat pen, kei pen la ka sak hang piangthak kha lo hi ing cin a hong gen ngai hi. Ahi lo ding ka cih cih teh, mi tua dan kei zong tuak ngei veng cin a kei bang nih tak no suan ka nih ua ka khitui luang demdam ahi ve. Ka cih nopna bang ahi hiam cih leh hotkhiatna pen Topan ngakna ahi hi. Topan ngakna. Tua pen i sante hotkhiatna ngah ding. Tuna thulu pen Topan ngak lai i cih mah bangin ah, hih takah a Lai Siangtho en kik le hang, a kimuh theih hun lai-in Topa zong un la ci. Kimu nawn lo ding hi, ni khat ni ci. Kimuh theih lai ci ven. Ni khat ni hong kimu nawn lo ding. Jesu Khazih dong i teng taisan ta ding. Tuna hehpihna hun ei pen, siate na gen zelzel mah ba bang le ei pen, hun khenna tawh EBC pan a tam kha kalsuan zaw deuh ci nei maw, i nu, hun khenna. Hun khenna na, i dang pan a, okay, kalsuan tawh tuan tun hun khenna pen koi hong tung ta le. I Daniel 69 le 70 kikal lakah om lingleng hiang i tu laitak a dahhuai mahmah maw. Singkung bang kai le a kidek taktak hi ve. Mi khat in pachi suai na, sing tungah, bale hi, daitui mate, daitui a tak ding kha suai na. Tua pen mi a en khempeuh in a tak ding sa den, thapai ci suai siam luai ciam. Cik te tak tam ci den, thapai ci tua pachi bel nak siam den. Tua dan hi, i tu laitak i nuntak mah pen. Ni khat ni te i hun hong bei ding hi ve aw. Lepchia ci pen, sih sang maw lepchia lau zong kei bang. Lepchia lau zaw lai hi ngei. Lepchia pen hing tak kikhel ding. Mit phiat kal ci tak ngial. Mit si din hak din a, tua pan a kikhel zai ding hi zen. Tua hi a kidah pen, sih sang a lauhuai penpen. Kongbiang dong nai ta ci lai tua lepchia pen. Tua pai su pen kongbiang dong nai ta. Lepchia nai lo ta cihna hi. Tua ahih manin a, ka cih nopna bang ci, a kimu thei uh lai ci ta teh, kimu thei nawn lo ding ne khat ni ciang. I hunte bei ta ding kimu thei nawn lo ding. Tua laitakin a Topa zong ding hiang cin a, kizawn nuam hang na bat khat na. A kimu thei lai na Topa zong ding hiang cin a, hong zawn nuam ing. Tua ahih manin zong cih zong maw guai, lo bang cin na ci mu nam kibang nam nih mu ngei. Zong pen nam nih na mai ve. A khatna bang ahi hiam cih leh zong cih takteh, i na i deihsa khat a mangte kizong kik mate i deih deuhte. I deih deuh tua pen zong nam khat maw. A nihna, i muh i neih nai loh khat kizong. I neih nai loh khat kizong. A masa bel i neihsa khat mangsuan ah zong kik. Kibang lo mate a thu. A nihna ciang bang, i neih nai loh khat zong. Hih Lai Siangtho mun Isaiah pen i neih nai loh khat hong zongsak hi bel. I lungdam dan mate guai. I neih nai loh khat hong zongsak bang. Ei pen i suah phet a kipiangthak hi zenzen lo. I suah phet a kipiangthak hi lo na bang ci. Johan a lian 8 a neu 44na, na pau dawimangpa hi hong ci ve. I suah phet a. Tua ciang pen pianthak lo a phamawh limlim. Johan a lian 3 taktakte bang ci a le. Na pianthak lo bang peuh ei pawlpi a zong mate a lian 3 a neu 7na. Na pianthak lo phamawh hi ciang bulphuh ngiat hi ve. Pianthak lo phamawh. Mi khat a pian lim le, naungek sawkcil khat a piangthak hi. Om thei lo na. A sanggam RC ten bang ci tui theh kha mate piangthak ding a. Tui na theh kha uh na. Tua dan bel kisang lo ci mai ni na maw. Hi na tua dan hi na. Tua dan namsa hih Lai Siangtho genna pen. Bang a le guai. Hih zong tawh kisai pen i neih nai loh a zong hi hang cin a, dihtak hanthawn nuam ing. Tua i neih nai loh i zonna sung bang hiam cih leh eite pen. Hih i Bible verse a bang neih nai loh zong i cihna sung bang hiam cih leh. Eite na i suah phet a mimawh i hihna dungzui in a. Eite na tua Jesu Khazih pen, Topa pen, mah le i muh theihna i zon kul ding, i zong hamtang kul ding hi. I suak phet a kei pen Jesu mu ve ci om thei lo. I nu sung phet a piang phet a kei halleluiah piang phet a ci om thei lo mate guai. Tua hi na, tua ahih manin a Jesu Khazih pen i zon ngiat kul ding hi cin a hong zawn nuam ing. Leitung na zongte thupiang khat hong gen ung a, thupiang nih khawng, nih khawng thum khawng in ni. Thupiang khat ah mi khat in a zungbulh mangsak. Dena ka gen dan ahi mate, ama neihsa cia bang ci, mangsa cia bang ci, zong ahi ve. Hong zong ahi cia innkuan, a innsung pen mial lo mahmah ahi cia mah zong. Innsung pen zong zong mu lo ahi cia bang ci, a khuadak leh ci. A khuadak a leh lam mei khawng om ven, ma tun zong i gam hoih leh lam mei om ven. Lam mei tang zihziah a muh tak cia, tua lam mei vai khawng zong leng peuh mu khan hong ci na innsung pan tai kia. Lam mei a zong ahi ve, a zungbulh koi kia suah, a innsung kia suah. Hang bang koi zong. Meikuang phung a zong ahi ve. A mu dia koi. Mu lo di koi. Jesu Khazih zon dan tua dan nam hi ei. Jesu zong cin a bang lei, Topa Jesu nungzui pawlkhat zong mate guai. Kipial theihna cin a, a tuamtuam tawh kei, tua dan zong leng. Ko pawlkhat in gamtat hoihna tawh mate lam. Meiphung a va zong ahi mate. Lampi dung a va zong. Gamtat hoihna tawh mate. Pawlkhatte kham thei guh thei zat vet lohna tawh Jesu va zong kha. Ahi na le. Tua dan ahi ve Jesu zon dan. Tua dan amah zong, en sung a, kua mel a taka cin lam, tua va zong mu vet lo ci ahi ve. A nihna Diogenes na zang i uh tam, kham lo te zang i ni mate. Geometry puankhia pa hi, geometry puankhia pa hi na. Hih Diogenes le lo zong lamdang hi na. Sun hih khuai mei dan mate hih, hih lem a kicite tam a meipi ci dan mate. Sun tanga den lanlan khuasung vak hi cia mei de a. Diogenes maw. Mei de ang vak lanlan a le min mun a kei sai. Diogenes nang ko pai pek mah de sun tanga ni sak lai pia nang mei de na vak cin. Ken thuman zong ci. Thuman zong hi ci maw ka le. Thuman zong. A kua thuman mu pek mah ding na hiam cin. Kan zo lo ma. Ni khat ni te tel lam ci ci na tu na ma lai te. Tampi tak. Ba leitung kisin tai. Zong takpi. Tua lai ta amau i Greek te kumpi Alexander the Great hi na mah pen. Tua lai ta kumpi sem ai tak ciang a. Amah zong tua dan a thuman thutak a zong zong ang pan a sawn a cia bang ci. Sehnel ang mui na bang ci am ci le. Tusukin kui cia ve. Kui, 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 kui na kumpipa hong vak tawh kituak. Kumpipa pen tua laitak pen a khe tawh hong vak ci. Hong vak in a, hong vak a le a lim in liah ai ve, Diogenes a lim soihna pen a lim in liah cia. Kumpipa na khemkheu ci cia. Zahtak dek sawi lo te. Kumpipa na khemkheu na lim in hong liah vaw ci. Kumpipa, oh hi maw ci, kihem ci. Tua cia man lim tak hoih, lim hoih tak sawi. Kumpipa na en sung nuam. Diogenes hi bang dia ci na dot le. Ni khat ni ciang thuman thutak le cin dawng ziau hi ci. Tua dan hi thu leitung na a zongte zong tua dan ngiat. Amau tup khat nei ti dan a zong uh e. Tua dan a ei zong Jesu Khazih a zongte hi ngiat hi mate, suah cil ding pana Jesu Khazih a zongte. Ai ca tua pen amah pen a kimuh theih lai zong ding hiang cin van thon ming. Tua ciang na nambat pi nihna taisuk pan ni maw. A hong nai laitakin amah a sam ni cina nambat pi nihna ngen maw. A hong nai laitak. Hong nai thei hi. Topa Jesu maw, i Topa ngiat hong nai thei. Hang gamla thei. Nai ci khin uh sa bang mah le gamla. Leitung pen guai opposite cin mangten kilehbulh thapai na ci uh na. A hoih om le bang a sia. Mi pha om le mi hoih lo om zel mate. Hell om le vantung gam. Nam nih ta, nam nih ta den kei leitung a pen. Thusia om le thupha. Tua dan a nam nih ta tom zelzel mah bang a hi taka zong en le hang. Bang na na gen ciah a hong nai la, nai ciah ciah bang ci, a gamla hi tai ve, a gamla zong na om veve dei ve le. A gamla laitakin Topa zong un, Topa sam un na ci lo. A nai laitakin ah amah sam ni, amah sam un ci. I Lai Siangtho pen bang le guai sawlna mate. Mangten imperative mood cina. I sinsin sante mood nam thum te grammar sungah nam thum na, grammar sungah nam thum nam sa. Tua lakah i zatzat pen imperative sawlna namte. I sawlna namte pen bang ci. Zuih lo phamawh a namte lai guai. Sawlna zong guai, i zuih lo, i zuih nop lo pawlkhat om lai ven maw ni dang lai a. Kei an zong vo cin sawl lai ve maw. Ut lo ni kisem lo zia mite i mate khong sawl. Ut lo e. I pate khong va ko ut lo. Kiom bik bek thei ve. Tua dan a sawlna pen i man om a, i man lo. Hihte leuleu cia bang ci. Man lo phamawh nam sawlna. Tua i tak cia bang ci, a hong nai laitakin amah a sam ni cina hong zon nuam ing. Sam leng bang ci dia guai. Hong za ding hi ngiat ei guai Topa bel. Kei pen maw mite sap, sap a mate. Sap a za lo din ka beng ngong lo hi ci ngiat. Ahi i hamphat dan ngiau ngau pen. Tua hi manin a. Hi taka i gen nop pen a Late nambat 4 tang 3-na maw, Late nambat 4 tang 3-na, B-na ci nei a, a nung lamah. Topa ka sap ciangin amah in hong za ding hi ci ngiat ei. Topa ka sap ciangin amah in hong za ding hi ci. Topa sap kul ngiat hi guai. Bang hang, ei pen huhna kisam, hotkhiatna kisam ngiat hi. Topa kei, tulaitak lepchiang tung le kei gina kei veng aw. Cin sam ngiat thu ngiat Topa Pasian aw kei. Ka lungtang mahmah, nangmah hong muang zo nai kei cia, sam ngaungau ngiat ding hiam. Tua pan bang ci, hong za ding hi ci, ding hi ci, hong tung nai lo mah de, ding hi future tense tawh kia. Hong za ding hi ngiat, thu ngiat ngiat leng pen, Topa kicing kei, ngiat ngiat leng pen hong za ding hi. Late nambat 4 tang 3-na hong gen. Tua ciang bang a le, Late nambat 145, tang 18 ena, a vekin sim dai kei vet se ni maw. Tang 18 ena, amah a sam khempeuh kiangah Topa nai om a ci ngiat ei guai. A sam khempeuh kiangah nai om hi ci Topa. Ne, tua dan a i sil le bel. Eiten a sam khempeuh ci ci leng, nang khat ciat khat ciat ciang tel tua lo bang, a sam khempeuh leitung mite. Tahan i BC bu, ate, tua ciang a pawlpi tuamtuam zong kai sam ngiat le, tulaitak bang Lai Siangtho loudspeaker tawh kisim ziahziah mate tunai teng. Tua ten bang, a zakha ten zong mate hi Topa sapna, a zakha hi pai ve. Tua ciang, aw, Topa, nang sam thei ta na ngei tua Lai Siangtho zakna tungtawn a zong bang ci, Topa pen sam thei ta uh suak ve maw. Tua ciang hi Lai Siangtho zong a sim ten zong a phuankhia suak ve. Tua dan mah bang a Lai Siangtho sung i et takte, Topa a samte nai ah, Topa na zuan hi, nai hi ci ngiat hi. Tua ciang a, hi taka i et lai ding a zong, eite Topa pen maw guai lamdang ka sak mawk in ka lungdam ngaungau ci nei. I thunget khong zang ngiat e. Baalte bang, Baal milim a kicite bang en deuh le. Elijah le Baal kamsang 450-te a kidem lai na. Baal kamsang ngiat e mah maw. Baal kamsang ci le bel milimte i Pasian mizatte suak mai lo dia maw. 450 mi mete tuk. Kiseng kho ci mai ni, kiseng kho na. Na Pasian teu le kei Pasian koi hah zaw ciau kidem muai ve. Tua taka pen a zak loh dan khat hong gen dih nei guai, mite Pasian pen a zak loh dan maw, Pasian tampi tak na. Kumpite Masa a lian 18 a neu 26 nai liang. Baal aw kote hong za in cia kiko ei ve. Baal aw kote hong za cia thu ngen uh 450 ten. Baal aw kote hong za in. A ci le bang ci, kuaman dawng lo hi ci. Kumpite Masa lian 18 a neu 26 na neu leu cin. Bang dawng mah ding tua milim ven mate, a kisek tawm, singat khong tuk kisikin a kiat ngiat ngiat ven mate, koi milim a bawl tawm. Baal hi. Abraham pa zong tua bangmah hi. Milim a bawl pa hi ngiat. Pasian thupha piak ding tabang samkhia. Abraham zong mate a pa nasem pen hoih lo ci a samkhia ngiat. Mun dangah Topa na zang ci dan. Tua ciang milim limlim khua za lo. A hang a maw guai hi, i Zo lai tangthute ka na simte. Zomite i pu i pate khong mah lawki na na hi maw, ka i ca Pasian cihna na thei lo na. Ei mihingte pan ngimawt pian meimoi kinin cin na thei sam uh e maw. Na thei ca bang ci hiam ci leh Pasian zong ni cina ong zong uh in ci e ve. A tamai sungah ong zon zon uh le suang hawm khat uh hi pen hi in te ei le mihingte ong bawl cin na bek kha uh maw. A biak takte bang ci a le tua taka zong khanin in luah pan tua teng tawh amau dawi thei cina na piang to na hi hi ci ngiat uh e ve. Tua cia pen hi milim in khua za lo ciang pen amau zong pen bel ama le hi a milim pen khanin in luah thei lua cina hi. Anga tuate tawh gual zo bang Pasian hi ngiat hei guai, tu le tai biak Pasian, Elijah te Pasian mah, Jacob Pasian mah hi ngiat. Tuan bang cia a zang lo takte bang na Pasian i mu kha hin ta ci phi nai ve. A pai khepak a vak khepak hing te hong ci gawp mang mate Elijah. Tua ciang bang cia le a thunget dawng Topa Pasian aw, hih mite mai-ah ka thunget hong ngahsak in ciang a thunget le bang cia le guai. Koi hong dawng hiam ci le a neu 38na bang teng kangtum hiam ci le a kangtum teng. Kumpite Masa lian 18 a neu 38na maw. Bang teng kiam ci le singte, sing bel kang thei in ci mate, vantung pan meikuang kia pen ina singte kangtum man ci. A nihna suangtumte ci guai kangtum. Suangtum kangtum ci lamdang sai guai Topa vangliatna bel. Suangtum kangtum i ngiat. Tua ciang bang ci leivui. Sing khong na ciu ciang lei khong pa le bang cia kuang thei lo khu nei luai deuh ven maw. Nang i Elijah thungette leivui kangtum ci guai. A thunget khauh pai maw. Tua ciang bang ci hawk lam a to mate tua, biakbuk, biakpiakna kima a to hawk lam a pen tui a sun sai ve Elijah. Tua tui teng zong kangtum ci tui. Datsi hi dek lo hi. Tua hi biak Topa Pasian te. Tua na in samun a ci ai ve eite zong. Ong zol hi ta hi. Ong zol hi ta hi. Tua pan maw. Tua cia bang ci tua teng kangtum dek ci baw lamdang sam. Suangtum kang sing bel a kang ding mah hi. Meikuang kang thei mah hi. Hang a kang thei lo dek ki bang lamdang ka sak hi. Ka sim cia lamdang ka sak pen suangtum kangtum, leivui kangtum ci khong, tui kang ci bang peuh. Topa nak lamdang ei cina. Kei bang ka ngaihsut takte neu cik pan hi lo zen mate guai. Neu cik pan hi lo. Innkuan kina lo ciang lem kina hi. Mi gina lin phal pang lam to Topa hi ngiat kei bang. Nak lamdang ka ngaihsut sut tak ka sai gina kei tak kei cin. Ngaihsun sun in kei bang bel lamdang sa mai ngei kei bang maw. Nitak a ni a tum lamdang sa ci dan a mate. Tua lamdang sa ngau ngau na kei bang a Topa lungdam sing ka ci hun tam peuhmah. Bang hang hih dan a kangtumsak thei Topa hi ven. Thungetna zaw a vanglian sak mahmah Topa hi ven. Ken ka gengen zel, no zong zang in cin maw. Ka thunget khempeuh ngah leng si ding hing ci kai ve. Bang si ding? Ci nong dong leu cin bang ci dawn ding ka hiam ci leh. Let's kei le kei ci dawn. Bang si ding ci nong dong leu cin, bang dan dong ding ka hi hiam ci leh. Covid-19 lai ka thunget thei guai. Ong that lum vet in ci kai si ding hi. Ong that lum lo ai ve Topan si ding kai ve tua laitakin maw. Ong that lum lo na. Ong nungtasak le lon ken, okay. Pasian nasem tampi tak le mate in a kikem tampi tak te si tampi tak om kang kei bang hang nungta le ngangsak hiam cina. Ka nuntakna man nei sa ngau ngoi tua ni a kipan maw. Tuni dong man nei sa lua ken. Kei hong hing khawi lo, mek lum lo. Tua laitak thu ngen hi ken. Nang la lo ta veng kei. Oxygen ka lak kim la zong hak zo nawn vet lo. Tua cianga innkuanpihte tawh kilum in a pin bang ci ong cingsak lo kei bek mah mate ko ni khat ciang bek mah om le cia. Pi guk kihal un a ci hang bel kihal vet kei ngai kilau pek mah lante ICU ah gamla pek kimu vet lo lai kei ve maw. Siavuan siamahte na leng nung lip kha kituam siset uh. Kang phiu phiu mate man khong nei siset na. Ka pitung kahsan ding bangbang liang e. Kote khong mate tua dan tuk cin thu ngen kai Topa ong that lum maw. Late na ba 91 dawh sim mahmah kai lo ko. 91 dawh sim mahmah hang a pen bang ci. Kinak lah lo ta. Ka lelh lo pen zan kim laitaka ka nak mahmah lelh pen hi. Ka nak pek sak leng hi sungah. Ka pan gim tak kigim e. Kholnel thot khuh leng a kigim luai cianga. Tua dan a mi cia thu ngen vet ka Topa ong that lum e ta hi dan ka tuak tuak sak ka leitung pumpi gim lele. Sin si lo bang hang ka thu dang dawng lo. Koi thunget khong ngaihsun sun leng maw. Hong dawng lo te lungdam le ding hi zo mai hi kei bang maw. Ka suksuk kik ciang ka thunget hong dawng le tua lo tampi tak om lai ka te ci pan ding ka thunget hong dawng lo tampi tak ka si lo na maw. Ina tua hi ciang na Topa na na nuntakna piangthakna kei ciang ci lo zong hi la lente maw. Tua ahih manin ah tua dan a zong zang nuam zong hi teh cin kibang khan zui ngei bilbel ah maw. Tua ahih manin ah lungdam mahmah ing, Topa tungah lungdam mahmah ing ka cihna hi. Tua ahih manin ah tuni in kizopna tawh a hong nai laitak a maw, Topa sam ding a sam ding, Topa aw. Hi dan hi, a gol pipi ngen veivei, ngen meimoi lel ni mate. Ngen meimoi lel ding hiam? I neih loh pipi ngen ding, muanna tawh ngen lel ngah lel ding hiam? Cin hong hanthawn lo hi. Tua Topa sam leng bang ci, hong za ding hi ci. Tua ciang bang ci, i nat leisan, i pianthak theih kei leh sam leng Topa hong pianthaksak lai guai. Tua mahmah leitung vantung thupi pen hi lai. Neih le lam sang mah tawh pianthakna thupi zaw lai guai. Na khate pan leitung nate sang thupi zaw hi ci ngiat leh kha, kha khat penpen. Mipil khat ba tuatte bang ci. Leitung bup a van um teng khempeuh, ganhing khempeuh tua dai va man tua. Tua sang kha thupi zaw ci leng cin, leitung a van um khempeuh tuat leh a billion bangzah a le khat thuatsak ai ve. Aw, hih sang i kha manpha zaw maw cin tua kipan pen kha mangthang vei sang hi ci mawk pen. Kei ngiat zong ka pianthak lungdam hi ci ngiat ai tua pan. Tua dan ai tak ciang i pen manpha lua ngiat mate i pianna. A kipiang ziau hi vet lo. Tua pan kisapna nei dang piangsak nei ngiat. Ok, pen manpha ngei cia i nuntakna man ne zat thei le a hampha. Mate Topa na ka mi dik thupi lua si. Man ni khan i te hong pakta ding hi sia. Ka mi dik ko nang nung cia le biam hong ci ding na hi lai ve. Tua ahih manin ah ei pen a hampha mahmah heng cin ah hong zawn nuam hi ing. Tawpna ding Lai Siangtho Luka lian 18 a neu 35 pan 43 tawh i hun khup ni. Luka lian 18 a neu 35 pan 43 ah mittawpa thu a min na kigen kei hi pa. Hih mittawpa pen bangci dih zen hiam cih leh Jericho khua Jesu, Jericho maw, Jericho khua a tun kuan a mittaw khat hi. A tun kuan ci takte bel Jericho khuapi tung nai lo hi Jesu bel. A tun kuan a mittawpa thu hi na hi pa. Lamgei ah bang ci leh amah pen khutdawh ngen a a tu hi ci. Lamgei ah khua mu lo ahih ciang a pai a ding thei lo e. Tu ziau. Hih zan khong na peuh te guai mei le lun pai zong kimu lo ven maw. Khat vei bang mi khat gut gut ta. Khua mu lo ciang zan. Mi inn nuai lut sun ta ngai laitak ci deh pai mahmah. Sun ta le hei wa ta ka ak gu ding. Hoi hoi sisa ci. A pai le khua mial lo mahmah dan mei lak kikeng thei lo ciang gu ta ciang a. Hong pai phei le dik taka a inntekte khuam tuk pasa kitai. Kitai kha hiau. Man zong khua mu lo ciang inntekte sa. A khuam na khuk dis hong that va tun tuna tua kipan na ku gurot kini. A pau lo pai zin kian kian tung that va tung okay. Guta nawn lo ding hi ngei tuni a kipanin. Cia khuam bula thum thum cia. Tua ciang inntekten thei zo. Ci nopna bang khua mial le bangmah kimu vet lo e mate na ci uh na. Tua dan hi mittaw cih zong. Mittawte. Mittaw khat tua lai suak kiten khat na mu ngeu tam. Guitar siam mahmah khat om lai de mate guai. Lungke bawl a khua tung sat khat na mu ngeu na. Mittaw tua, tua dante, mittawte pen maw lamdang. Lai khong sim thei ci bang hi a kemten maw. Hina zaw, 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 zaw dena a mal khong thei ci. Tua dana amau mittawten zong mate Topan zong bale hi theih theihna khat pia hin cin maw. Tua dana hi Topa hoih dan mate guai ka cin na. Hang hi pa le lo ca bang ci khutdawh ngen ama pianzia khat hi na. Khutdawh ngen a, a na tu ai ve. A na tut tak ca cei mi honpite pen ama kiang nawk a hong pai lilu. A usate hing lilu ca bang ci. Aman Jesu zong e. Topa zong. A kimuh theih lai cih ngaihsun lian hi deuh a lungsim sung lut hi deuh. A kimuh theih lai Topa zong nei cih lungsim lut deuh. Bang vai a tua na kilehleh nau ci hong dong ai ve hi takah a neu 36na maw. Mi honpite in tua mun nawk a hong paina husa a zak ciangin cia bil tawh za maw. Bang thu hiam ci-in amah in a dong hi ci dong ai takte bang. Jesu a mu nuam hi tai ve. Mu nuam ai cia bang ci zong e. Mit mu lo pia zong nei guai. Mi dong tawm hi lai. Zong biaibuai. Hong zong biaibuai le bang ci miten. Tua ciangin amaute in Nazareth khuami Jesu hong pai hi a ci uh hi ci. A thu gen ngiat miten Nazareth khuami Jesu hong pai hi ci in gen hi. Hi takah hih mittawpa dia thu tha ka lakna pen bang hiam cih leh mi husa tawh Topa zong hi ve aw. Man khua mu lo ven, man khua mu lo bel pai semsem thei ding maw mah bel. Hang pen khua mu lo mawk ai ciang mi husa kileh suk kileh to teng a kim a pam a teng bang thu a ci mittawpi a dong biaibuai na. Nazareth mi Jesu na hong pai laitak hi ei, hong pai hi ei. Cia na gen uh ei ve. Tua ciang maw nu le pa u le naute tung ni khong gen maw. Jesu kha zong nawk laitak zong thei hi pu laitak. Hong nawk nawk lo ding ni khat ni te maw. Jericho zong tam zenzen lo Jesu. Tam zenzen lo. Paisuak in Jerusalem dong paisuak. Tua ciang hong nawk laitak. Ei ta hani bisite hampha lo mu um sel khong kibawl buai ken. Ken tua dante khong zong mate guai. Ei inn a ngah khate zong hampha mate na ci uh na Jesu hong nawk nawk. Tun ni khat ni te inn lusi kimang kikhop om ding zen ei ve. Ken tua khong ka si siate bang ken thupi sa lua e kei bang maw. Tua ahih manin ah Jesu nawk laitak na aman zong na na ngah khai vai mi tawpal tua laitak zong Jericho khuanawl khua na tu lo din Jerusalem pang khua i kilometer mun khat khua dang tam mahmah leitung bup a khua mun khat khua mi tua in na piang kha zenzen leh man Jesu muh thei kha lo ding hi ve aw. Hang a pen Jesu nawkna mun amah tu kha zenzen cih khong. Tua ciang bang ci mi husa tawh Jesu pai hi a ci a gen uh. Tua ciangin amah in, David tapa Jesu aw, kei hong hehpih in, ci-in a kiko, kiko ci te bel ngaih khan teh. David tapa Jesu aw, kei hong hehpih in, hehpih in ci ngiat. Hong hehpih in ci a kiko vava kei. Tua ciang bang ci mi in, bia ngamsa. A mai-a pai mi ci ngiat te hang ve. Hong sim ning aw. Tua pa a daih nadingin a mai-a pai mite in a taihuan uh hangin ci, taihuan uh, min taihuan. Hei, ong ong ko beng ong kiko nawn ken. Taihuan uh. Nuam kei tan ci hi mi tawpa. Khuamuh loh tawh bang tawh maw. Ngaihsun sun leng heh poisa nung te lo zong. Heh poisa ang kei bang. Jesu zong kim lai, kitai hi lai. Taihuan uh. Taihuan ci leh bal ni sung buak huan dei maw. Tua taihuan in ah amah in, David tapa, kei hong hehpih in, ci-in a kiko semsem hi. Uang san zaw lai. Kiko semsem. David tapa Jesu kei hong hehpih in, ong pa bang kiko semsem hi. Kham zo nawn lo. Kiko semsem. Tua hi guai, Topa nong nawk laitak a eite na. Mite, i bang le hi, i va zuat ding. Eite na bang ci le, eite na i va naih ding. I va sam ngiat ding. Tuna hih mittaw pan bang ci a masa pen ah Jesu pen a nai om laitak, hong nai lo mi, Jericho hong nawk hi ci, amah tawh kinai ci thei lian ahi ve maw, mi tungtawn a thei. Tua ciang bang ci, a hong nai laitak lam a theih takte bang ci a le, sam e. David tapa Jesu aw, kei hong hehpih in ci, sam vauvau kei mete. Tua ciang bang ci, Jesu in bang kisam na hiam ci a, tua ciang bang ci a le, tom khat gen sawk lai na, tua ciang a, a sap, tua dan i veina, a kiko semsem takte bang ci. Tua ciang bang ci a le, a nihna ciang. Mit mu lo ing, kua mu lo ing ci-in ah. Tua ciang David tapa, kei hong hehpih in ci-in a kiko semsem, tua ciang bang ci, 40na. Tua ciang Jesu khawl a ci. Jesu khawl maw. Tua pa ama kiangah a paipih nading un thu a pia hi ci. Jesu khawl ngiat ai guai. Jesu khawl. I kiko le Jesu khawl na, ei lam hong nga hi ngiat ai guai. Hong paisan dek lo maw, Jesu. Hong paisan dek lo, khawl na, bang le. Khawl in a tua pan bang ci, tua a ko mate tua, a taite kiangah bang ci a le. Tua pa hong paipih ding hong kinsawl e. Tua ahih manin ute naute, mi khat peuhpeuh zong mate, i neu muh khak le ei tua i neu muhte i sawltak a Topa hong zang thei e. A dau huai dan maw. I neu muhte sawltak a Topa hong zang thei. Pen leitung a pen tu laitak pen gam khangto i cih mah bang a mate tua pen nakpi tak dau huai sang leitung a maw. Tua ahih manin ah Topa thu a tangko kote, a kileh thunget a hat mahmah khat pen, en bat ve khaktan leng pen, tua khak, a khaktan hi leh pen, tua i khaktan te i sawltak zong kithei e, Topan tua dan hong lehzat thei. A hoih lo hong lehzat thei suak ve maw. Topan zong, tua pa hong paipih uh cin samsak zia ve. Tua ciang amau zong paipih lo kha maw Topa kiang. Topan bang ci, bang hi, hong sak le ngun na hiam cin bang ci, ka mit khua mu nuam ing ci. Tua bek hi ute naute tuni. Eite zong, hotkhiat na kitangsak leh, ka mit khua mu nuam ing Topa aw. Piangthak nuam ing ei. Leitung vantung thupi penpen Topa. Nangmah mang nei nuam ing ei. Ka sungte aw. Guai kei maw ka lungdamna khat bang ci. Haksa ta le kei ka maitai zo bang hang. Jesu nei leng tua dan nei lo. Thessaloni masa sung khuan lam a ci a lian 5 sungah na lungdam tawntung ci bang lungdam tawntung hi. Jesu nei leng lungdam tawntung hi bek. Ahih manin ah tua pen nakpi tak hanthawn nung in. I man na ding Lai Siangtho sim kik ni maw. Isaiah 55 neu 6. A kimuh theih hun lai-in Topa zong unla a hong nai laitakin amah sam un. Topa in a genna hoih sunsun amah le thupha hong piaksak lai a za a ngai mimal khat ciat a ding ah i tankim ding a thupha hong sak zaw hen ci-in ah, i hunte a khak ni Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen.